Hello, beautiful people. Sakantikon rimchaksoa. Sakantian namengani anga na·songko ka·donga. Degiming nani da·o anga na·songna kan·dikgipa video-ko ra·baenga. Mainanoba mijal walni bako stil ga·akamo. Chinga ia Assam side-o Dudhnoiode, Dudhnoio indakpile stil dal·bila ga·aka na·song nikna gita man·gen. Da·o anga photo-rangko mesokenga. Indiba video clips-ko ra·na gita man·ja, mainanoba YT-ni niamo dongimin chanjokanamo, unigimin anga na·songna mesokatgen da·o. Na·song joljol niangbo iasan video-de. Da·alni video salaka, current-ba dongja. Unigimin tarija, gariosa charge ka·enga da·alde. Unigimin na·songna on·tisa video-kosa mesokatenga. Min walo ong·katjachinamo stilrang ga·aka, bilonga mikka walwa dako stilrang ong·kat, dike ga·akmitingode manderang ong·katna gita nangja, unigiminsa anga na·songna aganatenga. Chingsa chidendike dal·dala ga·akamo na·song da·ona kingkingan jrongkuja. Na·song nikna gita man·gen.